Diyos Marinaldo po sa Tuya Gabos, asin welcome sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Kaiba kan sa tong mga personal na intensyones, idulot man niya to ang pasasalamat, dulot ni Jonathan Hana, Nene del Rosario and family, Salve Cabral, thanksgiving for all the blessings received, and thanksgiving in honor of Saint Joseph, Saint Jude Thaddeus, Our Lady of Prompt Succor, offered by Llantero and Dicena family. Thanksgiving, offered by Matias and Ingero family, Dote Monte and family, Orlandia Ojame. Thanksgiving, offered by Franz Arcayera and Mila Rubio. Special intentions for complete healing of Arnold Bunyag, for safe and good health of Yael Maria Rodriguez, for safe, good health and financial blessings of Cindy Arnaldo II and Arnold Bunyag, offered by Binang Bunyag. For safe and good health of Rosalia Asense, Juliet and Janet, offered by Villafuerte family. For safe, good health and more blessings of Marites Mangubat, and prayer for divine intervention for land dispute offered by Nene del Rosario. For safe and good health of Maria Faye Donna Rodriguez and Jerome Rodriguez offered by Binang Bunyag. For complete healing of sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral, Te Bahamonde, and Sis Jane Hana. For complete healing of Salve Cabral by Cabral family, prayer for safe and healthy pregnancy of Marian and all pregnant women offered by Matias family. Safe travel of Mark going to Manila tonight. For safe, good health and financial success of Mary Jane Prado, Roderick Joseph, Baby, Alexis, Hector, Maria Francia, Virgie, Naina, Luis, Christian, and Marie, and complete healing of Lola Maria, offered by Llantero and Dicena family. For good health of Maria Pascual, and healing of Letty, offered by Robredo family. Prayer for the souls in purgatory and for the soul of Ian Simon by Jonathan Hana, for all souls in purgatory, especially CRC and LLFC members, for the souls of Arvin Arnold, Angelica Alfredo, Maria Rolando Sr. and Jr., Remedios Exonias Jose by Bunyag family, for all the souls in purgatory by Salve Cabral, for all souls in purgatory by Llantero and Dicena family, for the souls in purgatory offered by Dote Monte and family, for the soul of Virginia Salvador Manuel, offered by Del Fornoles, for fast recovery of Hari, offered by Franz Arcayera, and healing of Moira Gainet, offered by Mila Rubio. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunyan, iyo ang ika-33 na Domingo nin ordinaryong panahon. Ang tema, paglaom sa panahon na maabot. Ang liturhiya ngunya na Domingo, nangangapudan sa to na magandam sa huring aldaw para sa paghukom. Dain niya to aram kuno arin ini maabot. Ang Diyos maabot bilang tagapaghukom. An mamamayok ang selebrasyon niya to ngunyan, iyo si Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Naga City, as in Director, kan Prison Ministry. Matindog po ang gabos, asin mo og mang awito nan awit sa pagpuon.
nato an misa sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man, lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Sa mga tao, marahayan mo, Ginoo maumi ka, pinurukyaw mi, ika sinasamba mi, ika pinapanguraway mi, ika pinapasalamatan, ika ulikan na punabo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, ading langit nun. Kagurang na Kagurang na mamibi kita. Amang langit nun, burabod nin gabos na karahayan. Tabangi kami na maging maimbod sa paglingkod sa imo. Huli tadiyan sa imo, makukuami ang daing tapos na kaugmahan. Inihinahagad mi, huli kay Heso Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag na ang banwaan na nagsarig sa Diyos, na buhay sa katanusan, iyuman ang dadarhon sa buhay, na mayong kasagkuran. Hemateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Kaidtong panahon, nagtindog si Miguel, dakulang prinsipe na nagbabantay sa saimong banwaan. Nagkaigwa nin dakulang kahorasaan, daing kapadis puon kan tugdason an mga banwaan. Sa panahon na iyan, ang saimong banwaan makakaligtas. Gabos na mga ngaran sa nasusurat sa libro. Sa mga nagkakaturog sa alpog, kandaga, dakul magigimata. An iba, para sa buhay na daing kasagkoran. Asin an iba,
sa kasupogan na daing katapusan. Ang mga may pagkasabot magliliwanag siring sa kalangitan. Asid itong mga nagtukdo nin kabanalan sa dakol na tawo, magiging siring sa mga bituon sa panahon na daing kasagkoran. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ikakagurangnan ang sakong pinili, sakong kalis, ikaman sana ang magiging sakong balos. Danay kong ginigirumdom ang kagurangnan. Uya siya sa tuo kong kamot, ako magdadanay. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Nag-uugma ang sakong puso, nauugma ang sakong kalag, ang sakong hawak nasa katiwasayan. Dai mo papabayaan ang kalag ko sa mga gadan, dai mo papabayaan na malapaan sa imong namumutan. Suruga ako, O Diyos, ako na nagpaalaw sa imo. Ipapahiling mo sa ko ang dala nin buhay, nasa atubang mo ang kapanoan nin kaugmahan, nasa tuo mong kamot ang kaugmahan sagkod paman. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ang ikaduwang babasahon, nagpapaabot sa tuya, manunungod kay Jesus na nagtutukaw sa tuonin Ama. Ang pag-atang niya kan sa iyang buhay, iyo ang sa iyang naging dakulang gawi nin kaligtasan. Hemateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga Hebreo. Gabos na mga padi ang sa indong katungnan arual daw. Paulit-ulit na idinudulot ang mga atang na diin nakakapara kan kasalan. Alagad si Kristo, sarosa ng atang ang idinulot para sa mga kasalan. Dangan nagtukaw sa tuon ng Diyos sagkod paman. Duman siya naghahalat sagkod na ang sa iyang mga kaiwal, gibuho na tungtungan nin sa iyang mga bitis. Sa bagsik ni sarosa ng atang, sagkod pa man sa iyang napabanal ang gabos na sa iyang pinapabanal. Kung ang gabos sa mga kasalan pinapatawad na, ang atang dai nakaipuhan na idulot para sa kasalan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang temang ngunyan, nagpapahayag kan tudok asin maimbod na paglaom sa kapangyarihan ng Diyos. Sa buhay na ini, kadakol na pagprobar, pagtios, asin pagsakit ang masasabatan nin sarong Kristiyano. Alagad kita sinasadol na magkaigwanin kusog nin buot, asin paglaom sa kagurangnan, tanganing day magluya an sa tuyang pagtubod sa iya. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa mga aldaw, pakatapos kaidtong kahurasaan, an aldaw madiklom, an bulan dai na magbabangraw, an mga bituon sa langit magkakahurulog, an bilog na kalangitan mayoyogyog, dangan mahihiling an aki nin tawo sa ibabaw kan mga panganuron, pano nin kapangyarihan asin kamurawayan. Ipapadara ang mga angheles,
tanganing tipunon ang mga pinili hali sa 4 na duros. Puon sa purukan langit, hilnganin do ang kahoy na baligang, kung ang mga sanga nagsusupling na, aram nindo na haranina ang tigbungahan, siring man kaiyan, kung mahiling nindo ang mga bagay na ini, nangyayari na, isipon nindo na haranina, yaon na sa pintuan. Totoong sinasabi ko sa indo, iyan gabos mauutob, bago matunaw ang kapag-arakian na ini. Ang langit asin daga matutunaw. Alagad ang sakong mga tataramon, magdadanay sagkod paman. Dapit sa aldaw asin sa oras, dainin nakakaaram, ni ang mga angheles sa langit, ni an aki, kundi an ama sana. An marahay na bareta nin sa tong kaligtasan, Pag umaw sa imo, O Kristo, matukawan gabos. sarong marahay na aldaw, na Domingo, sa saindo po gabos, Diyos marahay na aldaw man po, Padre. an sa tuyang misa, giraray, pinapanungod, bako sana kan mga nagsisimbang presente ngunyan, digdi sa naga, kundi man pinapanungod para sa mga tugang nyato na homebound, yaon sa harong, dai makasimba, dahil sa paghilang, o sa karayuan man kan lugar, o kaya sa ano man nakasibutan nin pagkabuhay. Kaya po kita, sa misang ini sararo, presente man, o harayo man sa misang ini, inuumaw taan mahal na Diyos, pinapasalamatan taan kagurangnan, asin inaarang taman an sa iyang danay, na pag-ataman, asin paggiya, sa satuyang pamilya, urog na sa satuyang mga pangangaipo sa buhay. Magayon an mabuhay sa kinaban, maugma an mabuhay sa kinaban. Tinukdoan kita kan kinaban na ini, na mangarap nin mga darakulang bagay, tanganing mabuhay. Asin ini nagdadaranin kaugmahan sa lambang saro. May mga tao na dai na nangangarap, alagad iyo yan si mga tao na nagpundo na mabuhay. Alagad o sa ordinaryong usipan or usipon, ang tao nangangarap. Asin sa iyang pangarap, nagdadara sa iya pasiring sa mga darakulang bagay, asin mga magagayo na bagay. Awot pamanlugod, mga Diyos nun na bagay. Alagad inigabos, minatapos sana. Inigabos, nawawara sana. An mga bagay, an pagkabuhay ta digdi sa kinaban, an mga naabot ta digdi sa kinaban, mararahay man iyan asin darakula man yan, alagad bako iyan permanente. Bako yan permanente. Maagi sana kita sa kinaban na ini. Pwedeng haloy pa, pwedeng madali na, pwedeng uya na, alagad ang katotohan, sigurado po, siguradong sigurado, babayaan taan kinaban na ini. Kaibanan, gabos niya tong pinagpagalan, gabos niya tong pinaghinguwaan. Maugmaan mabuhay sa kinaban, alagad pag naaaraman ta asin nakakadangog kita, na igupalan katapusan an kinaban, namumundo kita, asin ang ibangani natatakot. Ninhuli gayod, tapadangat niya ang buhay niya, asin padangat niya ang mga bagay na pinagpundar niya. Kaya kita namumundo. Natatakot minsan, kadaklan gayod sa iba, pag nakakadangog kita na magagadan kita, an kinaba na ini, matatapos, asin da itaman palan makukua forever. Namumundo kita kaiyan. An ibanghelyo ngunyan, an mensahe iyo na may katapusan an kinaban. May katapusan an buhay tadigdi sa kinaban. An sa tuyang hawak
na karnal, malalapa. Ang kinaba na ini na abang dayon kung saan kita nabuhay, mawawara. Baku ini forever. Mahali kita digdi. Alagad, sinasabi nin kagurangnan, magdadanay an sa iyang tataramon sa good paman. Ang pagkamot kan mahal na Diyos, madanay sa good paman. Digdi sa naga, igwang duwang krematorium kita. Kundi ako nasasala. Ang duwang krematorium na ini, lalong-lalo na kan panahon nin pandemya, kasagsagi kan pandemya, na busy kanganing i-cremate ang mga pasyente o mga bangkay na nagkagaradan siyempre sa COVID-19. Asin ang samuyang parokya na busy man sa pag akomodar kan mga ritual nin paglubong. Sarong beses naghapot ako sa mga staff sa mga krematorium, asin hinapot ko sinda, pirang oras an kinakakan kan pag-cremate sa sarong bangkay, sa sarong hawak. Nabigla ako, ninhulita sabi kan si staff, ay Father, di man ngayon na sarong oras. 45 minutes sana, ang sarong bangkay nagiging abo. Kaya ngaya, kung 45 minutes, sabi yun ngayang 24 oras, labo-labo ngaya kami, 24 man na bangkay, ang pwede ming makremate o maging abo. Pinapa-estimate sana si kung piraan pwedeng maakomodar kan facility tadig di sa naga kung maglubo ang pandemya lalo na kan mga nakaaging mga bulan. Alagad, ang punto ko, iyon na nabigla ako. Ninhulita, ang gabos palandig di sa kinaban, 45 minutos sana. Ako po, nag-eskwela ako puon elementarya hanggang koleyo, hanggang magpadi. Hinamil por lo menos 23 na taon akong nag-eskwela, puon elementary. Sabi yung tanang 25, kaibanan na sa iba pang mga, kung ano-anong mga excess na taon, nin mga further studies. Sabi yung tanang 25 taon, lampas ka ba nga kan pagkabuhay ko pag-eskwela. Masakiton mag-eskwela. Minsan makahugak, kaipuan mong maglaog. Masakiton, nilod kaipuan kang magbasa. Masakiton, nilod kaipuan kang mag-exam. Masakiton minsan, ninhulita minsan na hinuhugakan ka, pero kaipuan mong maglaog. But sabihon masakit, ang 25 taon, pinagpagalan mo, tanganisa nang magkaigwa ka, nin, marahay na edukasyon. Bakusan sa pag-eskwela. Sa sarong tao na gustong may pangarap na mag-igong maray na buhay sa ibang nasyon, kaipuhan mong magbakal nin plane ticket. Siguro si mga mayayaman, kaya ninda makabakal, ora-orada, sa may savings inda. Alagad sa mga arog sa tuya na simpleng sanaan pagkabuhay, naghihinguwa aro-aldaw, tanganing mabuhay, may kakanon, tanganing makabakal ka, makadumang ka sa Amerika, kaipuhan mong magtrabaho lampas sarong taon, tanganing sanang makabakal ka, nin sarong ticket, tanganing makaabot ka duman sa abroad na pangarap mo. Dai nadadara sarong oras, dai nadadara nin sarong simana, dai nadadara nin sarong bulan. Taon ang binibilang, tanganisa ng maako ang makaugmahan na pangarap. Bako sana gayod sa pag-eskwela, bako sana sa mga pangarap nin pag-ibang nasyon. Pangarap na magka-igwa nin harong. Sa sarong tao, na simple man sana ang pagkabuhay, ang magpagibong harong na disente, di kaya nin sarong taon. Ang savings niya, pwedeng maghamil nin 10 years niyang pinag-save, tanganisa ng makapagibo, one shot para ki Architect Menes. Tanganing madaling magibo niya. So bako sana yan 24 hours.
pinagpagalan niya iyan, pinag-save niya iyan. But sabihon, halawig na panahon ang pinagpagalan niya, tanganisa ng magkaigwanin pangarap na harong. Parehas man sa auto. Kung gusto mong magkaigwa kang maray na auto, siguro ang iba, cash out. Pero ang iba, si mga simple man sana, na pagkabuhay, kaipuhan mong installment. Siguro, ang iba 5 years, ang iba talagang masakit ang pagkabuhay, 10 years, ang iba nga ni 20 years. Kaipuhan mong bayadan. Bakong madali. Alagad iyo ng mga pangarap ta, tangani kitang maging maugma. Ano po? Naghihinguwa kita, bako man ining maraot, magagayon nga ni ini, tinukduan kita kay ini, kan kinaba na ini, na mangarap asin maging maugma. Alagad, mamumundo kita pag sinabi ta, 45 minutes sa naiyan. Nag-adal ka nin 25 taon, alagad 45 minutos sa naiyan, abo na iyan. An sa imong diploma, doctorate, kung ano man an sa imong naabot, 45 minutes sa na iyan. An sa imong harong na pinagpagalan, 45 minutos sa na iyan. Mamundo, makupong iyo, gabos sa napalan magiging abo. An abo po pati, mas magabat pa si Earn. Ta ako po, kami po dyan sa samuyang simbahan, araw-aldaw kami may linulubong. Wala too, tulo na po kaming padi, alagad. Minsan, tigduduwa, tigtutulo pa kami, ninlubong. Asin kadaklan dyan, nagkapira dyan, bakuman gabos, yaon sa earn. Nauuso na ang earn. Pwedeng COVID, pwedeng bako. Mas magabat pa ang earn kaysa sa abo. Ang sarong abo, pwedeng duwasan ng kamot, mapano sa na dyan ang abo. Kan tao. Ano ang buot kong sabihon? Ang ibanghilyo ngunyan nagtataonin konsolasyon sa lambang saro sa satoya. Maabot ang aki nin tao. Mag-andam, magpreparar. Anong buot sabihon kayan? Mantang kitang nangangarap nin magayon sa pagkabuhay ta. Gusto tang maging maugma. Kung igwa kitang mga bagay na pwedeng gibohon, na marahay sa pagkabuhay ta, gibohon mo na ngunyan. Bakong sa aga na, bakong sa sarong simana na, bakarong sa sarong bulan na, o sa sarong taon na. Do not delay something good that you can do to your brothers, to your neighbors. Kung igwa kang haloy ng panahon na dai mo mapatawad, asin tauyam-uyam ka, makulugan buot mo, paghinguwaan mo, mangadji ka, na mapatawad mo siya, now na. Bako sa aga, bako sa sarong simana, bako sa sarong bulan, ta 45 minutes sana. Kung igwang sarong bagay na pwede kitang gibuhon, mag-donate, maglimos, lalong-lalo na sa mga nangangaipong yan na pandemya, mga parapakilimos dyan sa naggukagurutom, yaon dyan sa BMC, mga anong apod kaniyo, mga nagbabantay na mayong pamasahe. Kaabot sa BMC, pagbabalik, mayo ng pamasahe, papuli sa harong. Kung igwa kitang pwedeng maginibong marahay, igwa ka man sana, dee mo na yan, pagpaagahan pa. Iyo iyan ang gayod, nagtutubod ako, na makusog na pagsadol kan ibanghilyo tangon yan. Gabus, mawawara, ang mga daga na pinagpundaranta, dahil mo yan maladara sa langit. Gabus sa pinagpagalanta, dahil mo yan maladara sa langit. Kaya, ang pwede tang gibuhon ngunyan, mag-invest kita nin marahay na mga bagay sa kinaban. Magayon na relasyon sa mahal na Diyos. Magpangadji, maghagad tawad sa mahal na Diyos. Asin maggibo nin marahay na bagay sa satuyang kapwa, sa satuyang pamilya. Magpuon kita sa mga tugang ta, sa mga kaakian ta, sa mga magurang ta. Pakarayuntaan sa tuyang pagkabuhay. Taminsanan sana. Baka daay mo maginibo 45 minutes sana. Sayang
kan mga bagay na marahay na naginibo mo kuta, kundi nasayang ta pinaagahan mo pa. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako Sa Diyos na makakamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. pamibinin banwaan. Ipamibi niya to ang simbahan, ang satong banwaan, ang mga kaipuhan nin satong parokya. Kagurangnan ninanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami, para sa simbahan na maging sakramento nin kaligtasan, sa gabos na katauhan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga kami. Para sa katuninungan nin mga banwaan sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa kaginhawahan nin dukha, mga nagtitios, inaapi, naghihelang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Para sa pagkaburunyog niya to sa pagtubod, asin pagka minuutan digdi sa daga, sa satong parokya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga kami. Kagurangnan bilogan sa mong pagsarig sa imo, kahiraki kami, patawada kami sa samong mga pagkukulang, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Pagdulo. Magpamibi kamo mga tugang, Matindugan, tanganingan sa kuwasin sa indong atang, makakulugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on man lugod, ng kagurangnan ng atang sa imo mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos nin pagkamuot, minadulot kami kay ning atang sa pag-utob kan sa imong kahagadan. Baguhaan sa muyang puso, tanganing danay nyamong masunod,
an sa imong tataramon, inihinahagad mi, sa ngaaran ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan, sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat, nin mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin pinasakop sa iya ang gabos ng ngalasan kan mga baka. Tanganing siring sa mga namamahala, magin kagurangnan, sa gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan, kaiba, kan gabos na angheles, asin kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po ang gabos. Kagurang na ni kadanggadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, makinhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa good sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainen kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang,
na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen, na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos, na kaidtupa na kapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway, sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaklan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Kristo kagurang nani ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan tinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin do pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa sahimong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace.
Uya an kordero kan Dios. Uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog ang gabos. Mamibi kita, Diyos na makakamahan sa Eukaristiya na samong inako, tinatao mo sa muyaan sa imong buhay, magdanay lugod kami sa imong atubang, asin da imo itugot na kami makasuhay sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Malood po ang gabos sa pagpamibi kang Orasio Imperata, tumang sa paglakob kan COVID-19. Amang maherakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaraning kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan nalilinya kami nin may pagkamuot. Asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo
nagiyahan mo ang mga tawong naghihinguwa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kang paglakop ka ining helang. Nagpapasalamat kami huli kan mga bakunang na pagkanigong, mahimo huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman, makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod, ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, magwaras sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan asin magdara sa mo na sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Nuestra Señora de Peña Francia, San Jose, matuka po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father J.S. Aguilar. Salamat, Father. Ang satuyang mass sponsors as in choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa altar server, lectors, lay minister, ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa tugabos na nakisumaro kan Santa Misa. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang management and staff, kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan sa telebisyon. Ini madadalan alas 6 in Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Ang Misa nin Banwaan madadalan man sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po Misa nin Banwaan asin sa tuya man na i-like asin i-share sa satong mga kabisto na dai nakakapag-atinde ni Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Bago itawan uring bendisyon, sa tuya pong ipapangadji, espesyalmente ang sa tuyang mga tugang na may pagmati, naghihilang sa harong. Kaya ngunyan, sa espesyal na pangadjing ini, inaapodan ko ang gabos na yaon sa harong na may hilang. Ako nindo ang pagbulong nin kagurangnan. Magtubod kamo sa kagurangnan. Magsarig kamo sa kagurangnan. Dakulaan sa imong pagkamuot kagurangnan. Makapangyarihan an sa imong karigunan kagurangnan. Inuumaw mi sa imong aran sa momento ini. Tinatawan mi pagsamba asin halangkaw nakaumawan an sa imong kamahalan. Inuumaw mi ka sa ngaran kan samuyang mga tugang na naghihilang. Ika ang Diyos nin pagdulong. Sa lumang tipan, ika nabisto kan piniling tao, bako sa nang tagapagligtas ninda, kundi man bilang sarong parabulong. Sa buhay
ni Tobit, pinahiling mo na ikaan El Rafa sa persona kan sa imong anghel na si Rafael. Nagbubulong ang Diyos, parabulong ang Diyos. Sa kapanuan kan panahon, pinadaramuan sa imong aki si Yesu Kristo. Makaibanan niya mo, siya nagbulong sa mga naghihilang. Mga buta, nakahiling. Mga pilay, nagkalakaw. May kalintura, nagkaurumayan. Pati mga gadan, nagkaburuhay. Sa persona ni Yesu Kristo, ika ang Diyos na nagbubulong. As in, pinadaramuan sa imong Espiritu Santo sa simbahan kaibamingon yan. Parihas na kusog, parihas na pagbulong, inaarang mingon yan, isinusubol mingon yan sa kapangyarihan kan simbahan, sa kapangyarihan kan Espiritong banal, sa mga tugang nyamo na nangangaipo nin pagbulong. Kaya mahal na kagurangnan, Diyos na parabulong, bulungaan sa muyang mga paghilang, mga may hilang sa payo, makulugan payo, ninhuli sa high blood, may tumor, makulugan mata, day nakakataram, bulungaman sinda kagurangnan. Sa mga may high bload, mga may stroke, paralyzed, ay hilang sa puso, mga barado at mga ugat, rilinigan mo man sinda kagurangnan kan sa imong pagbulong. Dutaan mo an sa indang mga kahilangan, asin tawan mo nin kaumayan. Sa mga tugang nyamo na may hilang sa bituka, colon cancer, hilang sa baga, sa atay, di nakakalakaw, kahigda sana, hulog ang kahawak, maluluya, kagurangnan bulungaman sinda. Di nakakaihi, kulog, di nakakalakaw, di nakakalakang, may arthritis, may gout, may rheuma. Mahal na kagurangnan, bulungaman sinda. Makapangyarihan na Diyos, bulungaman sinda. Inaagad mi kagurangnan pakusanaan sa muyang pagbulong mo para sa samuyang hawak na pisikal. Inahagad mi man na bulungon mo ang samuyang emosyon, mga kulugbuot, mga di pagpatawad, mga daradarang kagabatan sa kapwa, mararaot na relasyon. Mahal na kagurangnan, bulungaman, pakiayusaman, pakipakarhayaman, bulungaman ang samuyang mga pagmati. Hinahagad man kagurangnan ang samuyang mga kahilangan sa kaisipan, sa espesyal na pangadji, pinapamibimi kagurangnan ang mga tugang nyamo na nagsusulo-sulungon yan, binayaan kan sa indang pamilya. Mayong kaibanan, yaon sa harong, mamundo, ninhulitan nagsusulo-sulo sa indang pagkabuhay, dumaniman kagurangnan, ipadara mo manan sa imong mga anghel, tanganing mamati ninda, na ikayaon kaibanan ninda, pakirangahon mo sinda, si may mga inaagihan mo niyan, na mga pagsakit sa pamilya, si mga nawawaranin paglaom, mahal na kagurangnan, bulungaman ang sa indang kaisipan. Si mga nawawaranan nin paglaom, gusto nang magbigay sa pagkabuhay nin datawan mo man sinda kagurangnan nin kusog. Kusog nin buot, asin linaw nin isip. Dahil lugod ikisinda malingaw na kaibanan ninda. Mahal na kagurangnan, sa inman mo niyan, ang samuyang mga tugang na naghihilang asin nag-aarangkan sa imong pagbulong. Taoy man nin kaumayan.
sa kapangyarihan kan simbahan, sa kapangyarihan kan Espiritu mong banal. Amen. An huring bendisyon, an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na an misa. Salamat sa Diyos.